Donc l'étape الخامسه، les containers، game changer. Voilà، ال container، the most popular container هو Docker. Voilà، هو Docker هو العمود الفقري ديال DevOps. Container game changer. DevOps is not a tool, it's a mindset. Learn concept. غتعلم les concepts ديال Docker. Voilà، هادي هي l'architecture ديال Docker. كتشوف شنو هما، خاصك تعرف شنو هو l'image، ال container، ال volume and ال network، وتعرف كيفاش خدامين ال network بين les containers. Voilà، هادشي اللي كاين بالنسبه لل container. ال practice، غدير containerized Spring Boot application، يعني غدير ال containerize ديال Spring Boot application ولا ال machine learning ديالك اللي عندك، الا كنتي خدام مثلا في data science بغيتي دير ال machine learning ديالك. Voilà، DevOps راه très important، راه هو la culture، donc هي اللي غنشرحو في الاخر تاع هذا الفيديو، شنو هي ال mindset. Angular front end، use Docker Compose. يعني اي حاجه، اي question عندكم حطوها لي في les commentaires، غنجاوبكم عليها. Use Docker Compose. Voilà، هادشي اللي كاين بالنسبه les containers ديال Docker. الا ما فهمتوش quelque chose في Docker، راه درت formation على Docker كنت بديت فيها. Voilà، ها هي complete Docker. Voilà، هما les vidéos، هما les vidéos ديال Docker. Voilà، formation كامله على Docker. هنا كيفاش ت installer Docker، كيفاش كلشي كاين. Voilà، cliquez ياسين تيك ولا cliquez على هادي في 41 دقيقة. هاد 41 دقيقة just فقط واحد introduction، يعني باقي ما بديت في Docker. Donc الا كنتو intéressés وكتكريو des commentaires ici، voilà، غادي نكمل. ما كنتوش intéressés، ما غاديش نكمل في هاد ال formation ديال Docker الصراحه. Donc هادشي اللي كاين، حيت كياخد بزاف ديال الوقت في المونتاج. Voilà، الا عجبكم des vidéos، voilà، حطوا لي في les commentaires وغندير لكم formation. Voilà، هادشي اللي كاين في ال formation ديال Docker، شرحت فيها l'architecture، كلشي. وإلا ما كنتوش عرفتوش شي concept ولا شي حاجه، par exemple كتجي لهنا كدير recherche، كدير في la chaîne تاع سينتيك، كدير par exemple Docker install. Voilà، انت هنا كدير Docker install. Voilà، كيطلع لك هنا كيفاش ت installer Docker. من بعد كتشوف les permissions، يعني هاد الفيديو تابع لهاد الفيديو. Voilà، كدير install ديال Docker كامل. Voilà، une fois كيكونوا par exemple هنا des commentaires بزاف، غادي نكمل في la formation. ما كاينينش des commentaires وما كاينينش par exemple des likes وهداك سميتو، يعني ماشي intéressés بهذا ال domaine، يعني ما غاديش نكمل. Voilà، هادشي اللي كاين. Mais ال Docker، باش انك الا قريتي هاد l'introduction ما تسكيبيهاش، حيت l'introduction très importante، كتفهمك شنو هو Docker، كيفاش Docker خدام، شنو هي l'architecture ديال Docker. Voilà، Docker très important. عندي انا شخصيا عندي Git و Docker هما the most important tool في DevOps، يعني اهم les tools في DevOps، l'architecture. Voilà، donc هادشي اللي كاين بالنسبه ل container Docker. Voilà، maintenant سادسا، في هاد ال roadmap ديال DevOps and cloud computing، غادي تشوف شنو هو ال container orchestration.